Salam sejahtera, terima kasih kerana telah menonton IJ Media Channel. Channel ini menyampaikan berita hangat, gosip panas mengenai artis Malaysia. Mari kita tonton isu panas hari ini. Tolong tekan tombol subscribe, like, share, dan komen. Dan jangan lupa tekan lonceng agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video seterusnya dalam channel. Salam sejahtera, topik panas yang admin kongsikan kepada Anda semua bertajuk Lisdawati Fauzi Nawawi sanding lagi. Pelakon Lisdawati bersanding sekali lagi di atas pelamin bersama suaminya yang juga pelakon Fauzi Nawawi sempena ulang tahun perkawinan mereka pada ke-15 tahun ini semalam. Lisdawati berkata dia mahu mengabadikan foto itu kerana kelihatan sempurna dalam keadaan menutup aurat. Sudah lama merancang untuk mengambil foto baru. Ketika berkawin dengan suami 15 tahun lalu, saya masih belum dalam keadaan sempurna menutup aurat. Jadi saya tak dapat kongsikan. Jadi hari ini semalam sempena meraikan majlis ulang tahun kelahiran yang ke-44, saya buat majlis persandingan. Apa yang penting saya mahukan gambar perkawinan sebagai kenangan, katanya. Menurut Lisdawati atau nama sebenarnya Lisdawati Nazaruddin, ketika perkawinannya dulu dia memakai persalinan berwarna hijau dan songket kuning sewaktu majelis resepsi. Namun untuk persandingan kali kedua ini, saya memilih busana berwarna biru untuk majelis nikah dan songket putih untuk resepsi. Saya buat majelis serba ringkas saja, bukan secara besar-besaran. Detik gambar itu yang penting. Saya buat juga video untuk kenangan cucu dan cicit saya nanti. Jadi kalau nak guna gambar perkawinan saya, boleh guna yang terkini, katanya. Lisdawati mendirikan rumah tangga dengan Fauzi 50 pada 9 September 2007. Hasil perkawinan mereka dikaruniakan 4 orang cahaya mata, yaitu Nur Aina Farhana, Nur Aina Fanisha, Ahmad Nur Firdaus, dan Ahmad Nur Fayad. Lisdawati juga mempunyai 4 anak tiri menerusi perkawinan terdahulu Fauzi, yaitu Nurul Hainil Fatiha, Fariz Hazwan, Nurul Hana Farisha, dan Muhammad Fikri Hakimi. Setakat itu info hari ini, sekian dan terima kasih.